Amárach a Garcoghine, Sholar, Knúsach, Luchwer, Loganimneacha a bailiú sa buráis fuide sír nírin. Os cin 8 géad Loganim, an seanachas tá go lob chomáile léirscáilnaí agus léiráidí tá sa leabhar Loganimneacha Dhún Chaoin. Sé seo gasta bhaile tá. Gasta bhaile? Bhí tuigeann tá fadós, bhí baidir anna dhearr aimsí a ghasta. Ní lúb Loganimneacha Dhún Chaoin tamádála ná fuil ainim bhara hangan ige. Lecinn chana dí sé náid, go lecinn. Ó nahead agus ahead sína riimisin a fuair na Loganimneacha glóite seo, dúchasáte agus scéal muinteras na hain cheannacha. Ó sé bhíoch na féidir móí go formhór gosta fróiste go cuidicha. Bhí Paddy Landers chuasan is agus Michael Caine is san nach hainimach an fróiste fada go dtíon. Chaáirtas chaáí. A cadátá bhí sinné sé a bhíon nó sem has orsta gcónaí. Tá mappa a ríist don Nis tá chuid bhd a Loganimneacha an fróiste bailithe ge córchaman Dhún Chaoin, idir chóstas míntír, iad brechar bhapaí, mai sé le léráidí agus gríonghraif ach ólas breise fíor luachmhar lena gois chomá. Os na Hanimneacha dás na scíalta, agus os na scíalta dás an seanachas. Agus ón seanachas bhí dearcha a gcuin saol na níine in sa bróiste seo. Riimi sé gorta, tríd gorta agus iníoga gorta. Carig na téide ó thuig Tá chuid bhd an mailúchan bunathe Robert Fáirce dhéanaan dochtúr íaman ó thógáin sna seacadí agus na seachtáidí. Ní dhéanas éanaíireacht rí na bhucail a thuairtamach sin gnóda go neginteir. Dhéanas íireacht scí síos díireach mar a bhí sé rá ag an gcainteóid. Agus chuige sin dúsáidas an córas fáíochta. Bhína an saoil áirithe. Agus sin rud a haílumm go raibh beidir gléime bháilte gom an saoil a bhí a sleanú uain go tappaig. Agus gur bech cuioine éigentéir. Díon for Loganimneacha Dhún Chaoin I cheola máideach, sné láile gobnut, banlaach agus pátrún an fróiste. Seán Macatíigh, Nuacht TG4, Corcoghine.